АллахӀан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. Ирс лечкъош къуй бу вайна юккъахь. Къаьсттина доьзал ирс лечкъош. Цхьаболу лулахой, цхьаболу зудчун доттагӀий, цхьаболу гергара нах, шен марехь дӀатаръелла Ӏаш йолчу зуда йолчче боху. Цуьнан цхьацца проблемаш хуьлу, къамел дичий дӀайевр йолуш, я шен марзхошах, я шен цӀерачарах цхьаъ юкъаваьлчий дӀайевр йолуш. И нах хьа а богӀий, маьрша ехаш йолчу зудчун дахар юкъе а боьлхий, цара олу: «ХӀан-хӀа, хьо йита ала цуьнга. Цо хьо ца йитахь, муфтияте гӀо. Хьо ницкъ болуш ма ю». ТӀаккха оцу пекъаро цара бохучуьнга ла а дугӀий, цуьнан лелар хийцало. Ша йита бохуш майрачунна тӀаьхьа йолу, важа ша юьтур яц олий дуьхьал волу. Аьххаре и кино тӀаккха. Цо шен зуда йита а юьтий, и шиъ дӀасакъаьстий чекхйолу. Амма цул тӀаьхьа и шиъ дӀаса а къаьстина, зуда шен хӀуманаш а эцна цӀа яханчул тӀаьхьа, гӀайгӀано, сингаттамо дог дузий, бӀаьрхиш Ӏенош Ӏа. Цара аьлларг дазъялар-кх со бохуш. Цундела вай дӀабоху хӀора зудчуьнга: хӀусамда, доьзал дахар, доьзал кхоллар ниӀмат ду. Цхьа а хӀусам ма яц чохь проблемаш йоцуш. Цхьа жима собаре хилчхьана, вовшех кхета хьаьвсичхьана, и проблема гучуяьлча, гена ца доккхуш къасталур долуш ма ду и. Уьйр-марзонца вовшех кхеталур долуш ма ду вай. ТӀе мохь ца хьоькхуш, аьзнаш а айдеш къамел дар, иза дахар ма дац. Вовшех тӀе мохь хьоькхуш, неӀалташ бохуш, чехош, ас туху хьуна бохуш, куьг уьйуш, я буй тоха гӀерташ, йист ма хилалахь бохуш, иза хьекъале майра вац, проблемаш къасто и лууш валахь. ЦӀийнда паргӀатвала веза, хӀусамнана паргӀатъяьлла ладугӀуш хила еза, цул тӀаьхьа дан деза къамел. Ма дегӀа хьайна хьехарш де бохучаьрга ла. Хьо йита ала цуьнга. КӀеда ма хила, хьо ницкъ болуш ма ю. Цо хӀумма а йийр яц хьуна, хьоьга и хабарш а дуьйций. Хьо йита ала цуьнга баьххарг шен чу йоьду, шен цӀийнда, шен бераш долчче. Ткъа важа миска шен доьзалах а йоьхна гӀайгӀанехь, баланехь хуьлу. Ма догӀалахь, хьан доьзал бохо лууш долчу шайтӀане ла. Безамца мел хаза цо и дуьйцуш далахь. АллахӀ Ӏалаш йойла шун хӀусамаш, иштта бусалбачу нехан хӀусамаш, массо а зенех, бохамех, фитнех. Дала Ӏалаш дойла шу.